xav li ntawd, kuv twb coj mus kho kiag kuv lub thev no twb tau mloog los hais kwv txhiaj nram. Hais kwv txhiaj nram Cas. Ib, nram xov tooj cua no los yeej tau, tsis ua cas li. Ces no ib ob peb. Yog mas niam hlob, twb yog kuv xav li ntawd, kuv twb coj mus kho kiag kuv lub thev no twb tau mloog los hais kwv txhiaj mas. Ho tsis los mas niam ntxawm. Ntxawm Xyooj hais koj tso koj mam hais. Yog, yog niam hlob yog no tso. Ntxawm Txuj Lov, ho koj li ne, koj muag txhuv es koj tau ntau npaum cas na? Kuv es txhuv tuaj muag kuv tau ib kis, ib kis, ib kis, ib kis. Niam ntxawm, koj li es koj ntseg es koj txawj ua luam es koj tau nyiaj ntau os. Ntxawm Txuj Lov, koj li ne, koj muag txhuv es koj tau nyiaj npaum cas la? Kuv es kuv cov txhuv tuaj muag tau 150. Tsis yog, ib kis tsib. Tuaj, muab kho xev. Yog koj yuav cov thev me me luaj ib xib no xwb es ib lub es koj muab 2 kis na yuav na, es tseg ib choj na, koj thiaj li coj mus chiv peev ua luam tau as. Neb tsis hais tau thiab. Hais tias, yog mas niam hlob, txawm yog kuv xav li koj es kuv twb coj mus kho kuv lub thev no es twb tau mloog los hais xov tooj cua hais. Ib ob peb. Yog mas niam hlob, txawm yog kuv xav li koj es kuv twb coj mus kho kuv lub thev no na, es twb tau mus coj mus mloog los hais xov tooj cua na, Vias Cas hais mloog. Tsis yog li os. Twb tau, twb tau mloog xov tooj cua no yom. Twb tau mloog xov tooj cua mas yog niam hlob yom no xwb na. Ib ob peb. Niam hlob, thov mas kuv. Hais kav thoob ntag. Ib ob peb. Niam hlob, thov mas kuv ntse ho, paub tias hauv peb zos mas kuv yog tus xam tso ntws. Hais li ko, rov qab hais dua. Hais dua tsis luag li hais dua txig xwb ntag. Niam hlob, thov mas kuv ntse ho, koj paub tias hauv peb zos mas kuv yog tus xam tso ntws ho. Rov qab hais dua. Rov qab hais dua ib teg ntxiv, hais dua ntxiv. Ib ob, ib ob peb. Niam hlob, thov mas kuv ntse tshaj no. Tej lo lus kuv hais tsis meej li ces yog kuv hais nrawm nrawm li kuv hais tsis tau meej li. Ib ob peb. Niam hlob, thaum kuv hluas nkauj mas kuv tseem ntse tshaj no ho. Koj paub tias hauv peb lub zos mas kuv yog tus xam tso ntws ho. Rov qab hais dua ib teg ntxiv, Phooj Mim koj txhob dig ko, nws hais ces koj tsis saib nws las. Es kuv saib nws ces nws luag luag. Rov qab hais dua ib teg ntxiv. Ib ob peb. Hais li qub dua ntag, lo lus li qub dua, tib lo li qub ntag. Ib ob peb. Yog mas niam hlob, es kuv twb coj mus kho, yog hais tsis rov qab lawm puas tab hais cas. Coj mus kho kuv lub thev rau es twb mloog xov tooj cua. Yog niam hlob, txawm kuv xav li ko kuv thiaj coj mus kho kuv lub thev no thiaj tau mloog xov tooj cua. Yog niam hlob yom no. Ib ob peb. Niam hlob, neb cov thov niam npaum peb tsev. Ib ob, ib ob peb. Niam hlob, nej cov thov niam npaum li peb cov niam no na, nej txheej thov haj yam tsis npaum peb txheej niam no, nej saib peb txheej niam no mas peb ua li no lawm hos. Koj luag luag, rov qab ua dua tsis. Los, qab ua dua tsis. Nej peb cov thov tees laj. Nej tees laj niam npaum peb txheej os, peb mas ua xis li pab mas npaum no na. Ib ob peb. Niam hlob, nej cov thov tees laj zoo li nej xwb, peb cov no mas. Hais cas los hais, koj hais cas hais, hais li cas los koj hais laib li cas ces hais ntawd. Ib ob peb. Ib ob peb. Niam hlob, nej cov thov zoo li nej xwb, peb cov no mas tseem ua haib tshaj nej os. Peb ua li no xwb hos. Koj txhob hais, koj txhob hais rau qhov no tsis ntiav. Koj hais lus ces nws nkag hauv, nws yuav yuav ces nws laib koj los. Rov qab ua dua tsiab, rov qab zaum dua dua tsiab. Koj mam li, koj mam hais lus thiab koj mam li. Es peb ua tas los na. Ib ob peb. Niam hlob, nej cov thov ua li vau, hais li cas los tsis ua cas li. Hais cas los koj hais koj. Ib ob peb. Kuv tias kuv ntse npaum ntawd na ces koj tias, o, koj niam npaum kuv, thov kuv se ib yam no no, sawv tsees kiag. Thov kuv ua hluas nkauj. Teem las ces ua las voos las, tab sis mas cov lus Hmoob ua teem las ne. Ib ob peb.